Eine Taxi Salat. Yo, andilethanda yazi nalapha ndiyakhona. Ndibethuna. Noma nani kulaqaphi hayi khawumise. Hayibo, ayiwesa ndiyazi nalapha ndiyakhona. Uthi uyaphi na sisi? Ndithi hayi bhuti ndiya kule ndawo, khona indawo elapha ezantsi andiyazi. Andizazi uba ndehlaphi. Awuzazi uba wehlaphi ngeli xesha? Hayi awungasenze loo nto kaloku endaweni bethuna andicingela umntu loo ndawo istopa ndiyazi ustopu lo bethunana nandihlafuna laa ndawo inempahla ndiyazi zingaki ndawo nempahla ndandiye ndifake izipeks ke kupha ezo speks ngoba ngiyabona usaboni. A few moments later. Andizazi uba ndiyaphi. Usukaphi kona? Kulaa ndawo ineteksi kaloku neteksi sidlula apha nazo ezinye nazi ezinye eyibeyona ndawo ehla kuyo. laa ndawo ndanoba igreen binjani. Ye mani wawusenina wawusenjani kona? Andiyicimile ifowuni yam. Yima ke naku hayi nimenemene gqithwe hayi suka mina nihoya wena futhi usisi uvalela njani? ayayakho neteksi ayayakho Hey, kopanga bathengi apho ungazazi noba uyaphi phuma sisi mani. Kovala eqango. Sana ngokubhanqa bethengi apho. Kovala mani baleke abantu aba. Kosivala mani. Ngoku apho mandandisokolisa phanti bangathi akunzima uhamba. Umile wena ngiyifowuni iphi kuthani ungandifowunelanga tata? Cima njani ifowuni yazi uba ndiza kuwo unjani kanti? Hayi mandithethe hayi ayisanugugela kuthi. Masiyamba. Hayi mani hayi ngiyeke.